Mông anai kâo kơkuh lŏm abih bang met wa, ayŏng adơi plơi pla khăp ing, anai kơmơi hăng tơlơi mơdung liă biă kơ tơlơi yit lê, ră ruai tơlơi mơthưr kơ ană ƀôn sang, mơ̆ng tơña Dega ta tŭ anih lu anih kơ tơlơi đing kơ bruă kơ ƀôn sang Dega ta pô. Yua anŭn tơlơi đing anai mơ̆ng pă ñu kơbiă met wa, tơbiă mơ̆ng ta blao, tơbiă mơ̆ng ta huĭ, anai tơbiă tơlơi đing yơh. Anŭn tơlơi hơdip ta pă ta nao pă ta dŏ, bruă hơget ta ngă, ta anăm đing ôh. Ta či jing bruă. Ih lăng sa čô mơnuih đing, sa čô mơnuih blao, abih bang bruă ñu ngă met wa ah, ƀu hmâo sa mơta tơlơi dưi ôh. Khă dah ñu lĕ ñu rơgơi, kơtang dah mơ̆, amăng pran jua ñu đing, lĕ ñu thất bại abih bang. Anŭn kơmơi dŏ anih anai tơlơi či ƀai. Mơi dưi song hiăp, či ƀai mơi dưi song ngă, či ƀai mơi dưi ur, či ƀai mơi dưi lĕ, yua mơi thâo krăn, kơmơi pô hlơi ƀu jing. Anŭn yơh abih bang bruă tơlơi ñu yua đức tin và hy vọng. Niềm tin và hy vọng, đức tin và hy vọng. Dua anŭn abih bang bruă. Ih khŏm hmâo tơčang rơmang. Ih hmâo sa mơta lơkơt ôh. Khă dah arăng djă phao arăng kiăng djai pơnah ih kăn huĭ. Yua kơ ih thâo krăn ih hmâo tơlơi dưi. Anŭn kơmơi mơtă mơtăn hăng ayŏng adơi plơi pla anŭn. Tơlơi mơi pơhiăp anŭn lĕ ƀu djơ̆ mơi mơgŏ ayŏng adơi met wa plơi pla ôh. Mơi pơhiăp hăng tơlơi djơ̆ klă, hăng tơlơi geh găl tơlơi phiăn mơnuih. Či ƀai ta ƀu hmâo đing ôh lĕ, či ƀai ta ƀu hmâo huĭ lĕ. Ƀu hmâo huĭ, ƀu hmâo đing ta thâo krăn ta hmâo tơlơi dưi. Či ƀai tơlơi dưi ta, lŏn ala ta pô, hmua pơdai ta pô yơh. Anŭn hmâo tơlơi dưi. Ră anai ih huĭ kơ Yuan lu, ră anai ih huĭ kơ Yuan kơtang, ră anai ih huĭ kơ phao Mi, phao Prăng, djru Yuan pơnah hmâo. Rơnŭk đưm, rơnŭk ta anai lĕ ñu phara. Anai rơnŭk ta anai kơt lĕ, rơnŭk ta anai Yuan pia là thời bình. Ƀu djơ̆ thời xâm lược ôh, mơsĕ rơnŭk Prăng đưm ôh. Prăng Mi, ih thâo Mi, tơlơi dưi Mi đuaĭ klĕ mơ̆ng čar Việt Nam, ñu blŭ păt lŏn čar kơt ñu đuaĭ thua kơt ñu đuaĭ. Ñu lĕ Mi ñu ƀu hmâo thua kơ Yuan ôh. Prăng ñu hmâo thua kơ Yuan ôh. Či ƀai ñu thua, ñu thua kơ tơlơi phiăn. Yua luật xâm lược. Vi phạm quyền. Tơlơi lŏn ala anŭn. Anŭn ñu đuaĭ rút quân. Anŭn hă anai lĕ abih bang bruă ih ƀuh mơ̆. Mi amăng thế giới anai lĕ ƀuh phao lu. Djăp djang tơlơi rơgơi kơhnâo kơnăp čar Mi, samơ̆ ñu soh ñu thua, či ƀai ñu kơdŭn hĭ. Ñu yua xâm lược, luật xâm lược, luật ñu yua bình đẳng quyền con người anŭn. Tuyên ngôn độc lập anŭn ñu thua. Anŭn tơlơi tŭm klôm kơ ta ră anai met wa. Kâo thâo hă anai tăm brơi, tăm brơi, blan tăm tih ta djai lu tơ mơ̆. Tơlơi djai ƀu hmâo rơngiă. Tui nanao, arăng tui duah tui sem. Anŭn tơlơi dưi kơ ană ƀôn sang kơ ta ră anai kơmơi anai, wơ̆t pơ Thái, wơ̆t pơ Mi, hă anai lĕ wơ̆t ayŏng adơi plơi pla dŏ pơ anih, lŏn čar Việt Nam tih hă anai lĕ mơi hŏk mơak. Tơm ƀing hmâo dŏ čang rơmang, hmâo tơlơi ƀing dŏ gir kơtir. Đa djai sang krư̆ mơnă anai, djai pơ plơi pla anai. Yua tơlơi anŭn anai kơ tơlơi tŭm klôm hơdră, kơ abih bang bruă. Brơi amăng tơlơi geh găl, brơi ta čang rơmang, ta anăm huĭ ôh. Kơ lŏn ala ta pô, ta ngă, ta rơkâo, ta pơdah. Tơlơi ta ngă, tơlơi rơkâo pơdah, ƀu djơ̆ ta yua phao kơtuang, anăm pơnah Mi, pơnah Prăng, pơnah Yuan ôh. Ta nao hăng tơlơi găl ră anai. Tui ih ƀuh mơ̆. Lu ayŏng adơi ƀôn sang đa đấu tranh vì tôn giáo anai, đa đấu tranh vì công lý anai, đa đấu tranh vì nhân quyền anai. Lu bruă. Samơ̆ amăng anŭn một hướng lĕ ñu nao kơñăm kơ ƀuôn lŏn čar Dega sơ̆ luč. Ayŏng adơi. Anŭn brơi ih thâo. Anŭn tơlơi dưi, tơlơi kơtang ta lĕ kơ ta pô, ƀu djơ̆ dưi kơtang yua kơ arăng ôh. Mi hă anai ih lĕ ñu mă bruă hă anai, ñu mă bruă yua tơlơi xâm lược. Mi hmâo mă bruă tơlơi xâm lược ôh. Mi bruă lĕ, ñu yua tơlơi tơm tư̆ tơm đơr Yuan pia công bằng và ñu yua công lý. Tư bản ñu mă bruă tơ anŭn. Anŭn lĕ lŏn čar ƀai xâm lược, lŏn čar ƀai ñu vi phạm kơ bộ luật quyền con người anŭn lĕ. Čar anŭn ñu sẽ blah. Ñu yua hăng tơlơi dưi kơ ñu pô. Anŭn abih bang tơlơi găl, yua arăng tơña či ƀai kơ hmâo tơlơi kơtang, či ƀai kơ hmâo tơlơi dưi, či ƀai kơ hmâo tơlơi khĭn. Tơlơi khĭn ta pô ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi khĭn ƀu djơ̆ mơ̆ng arăng brơi kơ ta. Tơlơi dưi či ƀai, tơlơi dưi kơ ta pô, ta thâo ta pô, ta hmâo mă lŏn arăng. Tơ kâo pô anŭn kâo ƀu djơ̆ rai mơ̆ng Hà Nội ôh, tơ kâo pô ƀu djơ̆ rai mơ̆ng Trung Quốc ôh. Kâo pô ƀơi lŏn ala ơi yă amĭ ama ơi mơtuan kâo ƀơi lŏn ala huyện Phú Thiện, Cheo Reo. Kâo thâo tơ anŭn. Kâo ƀu djơ̆ yua lĕ ôh kâo thâo ơi yă kâo mơ̆ng miền Bắc lah, ơi yă kâo mơ̆ng Trung Quốc lah, ơi yă kâo mơ̆ng Yuan lah mơ̆. Ơi yă kâo Jrai, abih bang ta pô jing phŭn Jrai đe Bahnar sa rup. Yua anŭn yơh, tơlơi thâo kơ lĕ kâo hmâo huĭ. Khă dah Yuan ôh kơ sŭp ji ŏng anai, bruă ñu. Mơi čang čai mơi ta dŏ hơdip mơi dŏ pơdah dŏ pơhiăp yơh. Tơ anai pơkra pơgiăng. Mơ̆ng anŭn mơi abih mơ̆ng hiăp yơh. Đa lĕ gih lui ngă hmâo tơlơi dưi ôh lah, arăng pơdjai tơ ih lah. Arăng nao ĕp gih pơdjai tơ ih, anŭn bruă ñu, yua ĕp bruă ñu, pơdjai bruă ñu. Samơ̆ bruă ta lĕ, ngă yơh, mơdah yơh, nanao. Hơget mơi hiăp anai, khă dah ih lăng tơlơi pơhiăp mơi ƀu tŭ yua, yua hơget Yuan ñu hil ƀu mă. Yua grăp hrơi mông mơi thâo krăn kơ bruă Yuan ngă. Mơi ƀuh hơdră, kơ ñu kiăng pơdjai. Samơ̆ mơi hmâo trŭn ôh. Mơi thâo kơ lŏn ala ta pô. Pô phat kơđi ih thâo anai, pô khua abih bang khua pơtao abih bang pơtao Ơi Adai. Yuan ñu lĕ mơ̆, ông trời có mắt ñu lĕ. Anŭn yơh. Ƀu hmâo pha ria lŏn, ta mĭn ôh lĕ Mi ƀu djru ta, Prăng ƀu kiăng ta, arăng dŏ Prăng, arăng dŏ djru kơ ta. Samơ̆ arăng tơlơi djru ta lĕ tơbiă mơ̆ng ta pô. Ih ngă kah. Tañ hăng kah yua kơ ih pô. Djơ̆ tañ kah yua kơ Mi, yua kơ Prăng ôh met wa. Tơlơi tañ hăng kah yua ta pô. Pơ mơ̆ tơ arăng kiăng krăp ih, ih ƀu nao ôh. Arăng kiăng djru pơ ih, ih ƀu hiăp ôh. Hiư̆m pă ñu thâo kiăng, ñu ƀu kiăng. Kiăng, ƀu djơ̆ ƀu kiăng sui. Samơ̆ tơdah ih dŏ hiăp nanao, ur nao, čŏk hia nao, kơnăp nao hiư̆m pă. Ñu kai, ñu ƀu kai. Ñu tañ tăm arăng thế giới arăng ƀuh. Arăng gum gôp, arăng ƀu hơi ôh prăk arăng, arăng ƀu hơi ôh kông ngăn arăng, arăng kiăng djru kơ ih, arăng pơyơr kơ ih. Yua đưm đă arăng hlâo ơi yă amĭ ama khua mơtuan. Ta djai brơi laih kơ Mi, djai brơi laih kơ Prăng. Anŭn hơnai lŏn dah Mi krŏng nao pơtlaih ƀing ƀu găl. Mrô sa, khŏm mơ̆ng ta. Mrô dua, ta khŏm pơdah. Mrô klâo, ta khŏm ur. Anŭn anai arăng trŭn nao krao pơ kơ ta yơh. Tơdah ƀu čang ôh, ta ƀu ur ôh, ta ƀu pơdah, ta ƀu ngă ôh. Arăng thâo krao pơ kơ ta yơh tơ met wa. Anŭn tơlơi tŭm klŏm kơ abih bang kơ mơi mơthưr ră ruai, brơi ayŏng adơi plơi pla ta thâo. Tơlơi kơtang ta lĕ ƀu djơ̆ mơ̆ng Mi mơ̆ng Prăng ôh. Tơlơi kơtang yua kơ ta pô. Tơlơi dưi kơ ta pô, tơlơi găl kơ ta pô mơ̆n. Brơi ta thâo mă ta pô hlơi ta jing. Ta lĕ jing mơnuih pô phŭn lŏn ala. Ta ƀu djơ̆ mơnuih Prăng, mơnuih Mi, mơnuih Yuan, mơnuih Trung Quốc ôh, met wa. Brơi ih thâo anŭn. Anŭn tơlơi mơi dŏ ƀơi anih, kơnăp tap anai lĕ, anŭn kơnăp tap anai lĕ, anŭn tơkrah lian anai, Yuan pia tị nạn. Lu mă mơnuih đa dŏ ƀơi Thái, ƀu đa dŏ 3 thŭn, đa 4 thŭn, đa 5 thŭn, đa 7 thŭn, glĕ mơ̆n. Yua hơget? Yua mơ̆ng tơlơi pơmĭn ñu thâo hmâo, thâo krăn ôh kơ ñu pô hlơi ñu jing. Yua anŭn ñu glĕ. Tơdah ñu thâo krăn ñu pô ñu ƀu glĕ ôh. Ƀu djơ̆ ih dŏ pơ Thái đe ñu, ih glĕ plơi pla ih djai mơ̆n. Ƀu djơ̆ yua ih krŭ ôh ih djai, tha ih djai mơ̆n. Ƀu djơ̆ yua ih dŏ čar arăng anai, ih ƀun ih kơnăp, ih dŏ plơi pla ih ƀun ih kơnăp mơ̆n tơdah ih ƀu ngă. Ih ƀuh. Anŭn Yuan pơhiăp Yuan ñu không làm đòi có ăn. Ih ƀuh. Tơlơi hơdip anŭn mơ̆n mơi, sĭt rai luč kơ ñu. Anŭn lu hơnă ƀôn sang ta hơnai ñu cộng sản anai ñu. Ñu yua tai nao hiư̆m pă. Không làm đòi có ăn anai ñu. Việc nhẹ lương cao ñu lĕ kơ ană ƀôn sang ta. Nhẹ dạ cả tin. Nghe lời kẻ xấu xúi giục ñu lĕ. Hlơi kẻ xấu kơ ta? Chính thức Đảng Cộng sản Việt Nam tăm yơh. Xúi giục ñu ƀu yơh. Anŭn met wa, kơ anŭn mơi đung brơi abih bang ta ih thâo klă kơ bruă ta ngă. Pô ta ngă bruă kơđi čar anai. Yua hlơi ngă? Mơ̆ng pă ñu tơbiă ta phrâo. Mơ̆ng pă ñu tơbiă anai kơ tơlơi ta hil kơ Yuan anai. Mơ̆ng pă ñu tơbiă plơi pla ta đuaĭ čar đuaĭ anai. Tơbiă mơ̆ng Yuan ngă. Tơdah Yuan ñu hơdip hăng ta hiam klă. Ta hmâo đuaĭ. Tui kâo kơ đuaĭ kơ kâo mơnuih ôh pơthâo a pơthâo kiăng đuaĭ. Lu biă ñu lĕ la kơ dih. Mơ̆. Arăng tui hŏ hơdip mơguah tlam, hơdip mơguah tlam. Arăng tui hŏ asơi hrơi tlâo wơ̆t, kơ tui hrơi tlâo wơ̆t mơ̆n. Tơdah ta lĕ, ta hơdip plơi pla, ta kơ kiăng đuaĭ čar arăng anai. Đuaĭ čar arăng gleh ƀu hmâo mơak ôh met wa. Ih dŏ čar arăng anai, ih wơ̆t nao ƀing pơ Mi mơsĕ mơ̆n. Pơ Mi ruă tuăm gir nao sang công ty mơ̆n. Tơdah ƀu nao hiư̆m pă. Arăng ƀu brơi mă prăk công ty dơ̆ng tah. Tui kâo dŏ pơ Thái anai, tơdah ôh hmâo prăk tui mơ̆n. Prăk sang anai, prăk điện anai, prăk ia, prăk abih bang. Samơ̆ ih dŏ lŏn čar ih ƀun kơnăp tơ mơ̆n. Ih ƀu hmâo rơngiă prăk ia, ƀu hmâo rơngiă prăk sang ôh ih đih ôh anai yơh. Ih đih pơčơ̆ đih, đih pơia đih. Tui hluai ih lŏn čar ta pô. Ơ yua ƀôn sang, anŭn brơi abih bang bruă ih ƀuh kơ tơlơi anai. Anŭn tơlơi dưi, tơlơi kơtang, yua kơ ta pô. Tơlơi tañ hơkaih, yua kơ ta pô mơ̆n. Mông anai Jrai New Free bơni abih bang, met wa khua sang, khăp ing ih sem lăng. Mơ̆ng mơnit mông dơ̆ng, mơi pơdah đĭ kơ tơlơi krăp anai mông. Bơni ră ƀă lala.